Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam daripada Borneo, Kota Kinabalu, Sabah. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Jadi apa yang kita mau kongsi hari ini adalah Navara, yaitu enjin Navara. Fuel injection pula. Menggunakan juga common rail, ya. Jadi sebelum saya mengulas lanjut apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita ini diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk sharing sebelum video ini pada mereka yang sering follow dengan saya, selalu kita bercerita tentang engine dan juga wiring serta aircon. Hari ini ada kelainan sedikit, yaitu bercerita tentang suspension saja. Dan kita kena paham suspension itu apa. Jadi suspension ini merupakan satu kombinasi di badan kereta yang boleh menstabilkan pemanduan itu sendiri. Yang kedua, boleh menyebabkan efek sampingan lain sekiranya suspension kita ambil mudah. Sebab suspension ini termasuk absorber, termasuk knuckle, termasuk stabilizer link, upper arm, low arm ball joint, dan juga apa sahaja yang pegang itu tayar dianggap sebagai suspension. Jadi yang kita mau bahas hari ini, apakah kepentingan suspension itu dan kenapa customer ini datang. Jadi customer ini datang, dia mengadu banyak bunyi-bunyi. Banyak bunyi-bunyi dan ketika memandu dia pandai lari-lari itu tayar. Macam kita pegang tayar, kita pegang steering macam ni, dia langgar garisan kuning ni, dia pandai steering lari ke kiri, lari ke kanan. Kadang-kadang ada satu masa kita jumpa kereta-kereta lain lah, bukan 4-wheel. Ini Navara D40 lah. Jadi Navara ini sangat penting, walaupun dia menggunakan upper arm dan low arm. So kalau kereta kecil dia tidak ada upper arm, dia pakai low arm saja. Tetapi tetap juga fungsinya memegang tayar. Sekiranya ball joint tadi terlepas daripada tayar boleh terkangkang, tayar boleh terlepas daripada foundation dia. Yang ini boleh menyebabkan kehilangan nyawa ataupun kemalangan kepada pengguna itu sendiri. Jadi kepada pengguna-pengguna kereta, tak kiralah Anda menggunakan kenderaan 4x4, menggunakan kereta sedan, compact, ekonomi, kecil, petrol ataupun diesel, suspension sangat penting. Jadi bukan kata suspension ini mesti mau ganti tiap-tiap bulan, tidak. Dia tidak sama tiap-tiap 3 bulan, tiap-tiap tahun, tidak. Suspension ini diganti ketika dia sudah orang kata memberi efek pemanduan yang tidak selesa, memberi efek pemanduan yang kurang baik, dan boleh dikatakan di sini bahwa suspension ini umpama kalau badan manusia tulang rangka. Macam tangan kita ni kan, ada tulang rangka dia. Apabila tulang rangka ini tidak memainkan peranan dengan baik, maka badan kita ni kehendak ECU ataupun kehendak otak kita nak tarik satu barang itu, dia perlukan ada rangka, ada otot. Jadi otot dan rangka-rangka inilah disebut sebagai suspension selain daripada chassis kereta itu sendiri. Jadi kalau tulang rangka kita bermasalah, kehidupan kita akan terganggu. Begitu juga kereta. Apabila suspension bermasalah, pemanduan pun akan bermasalah. Soalan dia sekarang, untuk kereta Navara D40, apa yang terjadi sebenarnya untuk kereta ini? Setelah kita buka semua suspension, di hadapan saya ini, boleh tengok kameramen, di hadapan saya ini ada suspension, yang mana suspension ini, kalau manusia ini boleh diumpamakan, dia bukan sudah pesakit luar kalau di hospital. Dia umpama ini ECU sudah. Hampir tercabut sudah ball jointnya. Sekejap lagi kita akan step by step. Dan ini kereta dia, mungkin kameramen mesti ambil sepintas lalu keadaan selepas kita buka. Ya, kita buka. Absorber, kita tengok semua keadaan dia selepas kita buka suspension dia. Apa yang tertinggal? Oke, pertama sekali suspension yang kita nak sentuh tentang Nissan Navara D40 ini, yang pertama adalah stabilizer babus. Oke, kameramen boleh pusing sini. Kita tengok stabilizer babus ini. Kalau kita nampak getah dia pegang di sini. Nampak dia punya lubang ni? Dia macam, tengok ini yang baru, sebelah kanan saya baru, sebelah kiri saya lama. Jadi macam mana dia mau pegang ini dia duduk sini. Dia duduk ini macam. Dia duduk ini macam lah. Dia duduk ini macam. Okey, kita tengok. Macam mana dia nak pegang itu besi.
Ya, macam mana dia mau pegang ini besi kalau dia sendiri tidak fit. Jadi kalau kita tengok dari segi lubang, dari lubang pun boleh tahu sudah dia punya jawaban dia. Jadi ini satu kecil, ini yang fit baru. Oke, itu yang pertama, stabilizer babus. Dia fungsinya ialah menstabilkan pergerakan kereta ketika berjalan, yaitu seleko kapal dia menstabilkan. Dia bersambung dengan stabilizer link. Oke, kita tengok stabilizer babus selesai ya. Dia sudah longgar. Ini kita yang baru sebelah kanan saya, sebelah kiri adalah yang lama. Dia punya getah ni kita tulis ini made, kita tulis pula, ditulis made in Jepang. Begitu. Tengok made in Jepun. Kita pakai bus yang bagus punya. Itu yang pertama kita sentuh tentang suspension yang berkaitan dengan stabilizer babus. Oke, stabilizer babus sangat penting Itu yang pertama. Yang kedua kita mau cerita juga apakah yang bersambung dengan stabilizer link. Stabilizer babus bersambung dengan stabilizer link. Dia duduk sini. Kameramen majukan sini. Oke, ini bersambung dengan sini. Dia akan pre-play. Jadi sekarang ini kalau kita nampak, ini yang lama dan ini yang baru. Kalau kita tengok yang lama apa cerita? Nih, lembut. Longgar dan lembut. Ini yang lama, kiri kanan kita akan ganti. Betul? Apa yang jadi sekiranya ini barang? Kalau kita naik seleko, ketika kita bawa pegang steering, tidak steady semua ini barang. Sebab ingat, suspension ini adalah kombinasi semua. Kaki-kaki, stabilizer babus, stabilizer link, ball joint, itu semua kena bekerja sama. Oke? Nah, ini semuanya mempengaruhi pemanduan tidak selesa. Oke, kita tengok yang baru ya. Stabilizer link yang baru yang ini. Semua brand Jepun kita bagi dia supaya customer itu selesa ataupun dia tahan banting. Sebab kalau kita pakai stabilizer link yang murah, dia tahan 3 bulan saja. Lebih-lebih lagi di Sabah ini jalannya teruk-teruk. Kalau kita pakai brand China, dia cepat terus salah. Sekarang kita tengok. Ini yang lama ya. Saya boleh gerak guna tangan saya ya. Kita tengok yang baru nih. Kau mau gerak, kau mau pakai apa gerak? Gerak pun susah. Nah, baru boleh gerak. Nampak? Fit. Jadi itu yang pertama stabilizer link, dia duduk sini. Oke? Jadi kita akan ganti kiri kanan. Alright? Kita ganti yang inilah. Oke, itu yang kedua. Yang ketiga, suspension juga berkaitan dengan ball joint. Oke, ball joint ada 2. Satu ball joint low arm, satu ball joint upper arm untuk kereta 4 wheel. Biasanya 4 wheel dia ada upper arm, dia ada low arm. Oke, kita akan sentuh ball joint untuk low arm sahaja dulu. Kita tengok ini namanya ball joint. Yang ini dikenali sebagai, satu set ini dikenali low arm. Tetapi yang kita ganti hanya ball joint saja. Yang manakah dikatakan ball joint yang ini? Oke, kita tengok kita tengok. Sudahlah koyak. Lober lagi. Lembut. Oke? Dan ini ball joint yang ini, dia yang pegang ini semua sistem tayar. Jadi kalau kita nampak di sini, ini ball joint yang baru. Ini brand pun quality punya. Kau mau tekan pun susah, kau mau pakai pipe pun susah. Nah, ini sekarang saya pegang, saya tekan. Kau mau pegang pun susah. Nah, macam mana kau mau pusing ini barang? Nah, kita tidak boleh pusing Nah, ketat. Kita biasa dengan sini ball joint ini. Nah, pakai ujung jari pun goyang. Macam mana tayar itu tidak lari ke kiri dan ke kanan? So, kita akan ganti ball joint saja. Low arm mungkin kita pakai balik. Maksudnya besi dia ini kita pakai balik. Kalau busnya pecah, mungkin kita akan ganti dia punya bus getah dia. Tapi kalau tidak pecah, kita ganti ball joint. Besi yang quality ini tak payah ganti. Sebab susah mau cari yang original dia. Kita ganti ball joint saja. Boleh nampak ball joint upper arm sebelah kanan. Ini sebelah kiri ya. Ini kita tengok sama juga. Lober juga. Longgar juga. Tuh. Macam mana kau alignment pun, macam mana kau pergi ke alignment paling champion di dunia pun, kalau sudah begini tidak boleh jual lurus itu tayar, tetap makan tayar juga. Oke, longgar jadi kita akan ganti ball joint saja. Ini kalau terlepas nih boleh tercabut tayar. Jadi jangan main-main. Oke, masuk kepada yang keempat ya, upper arm. Oke, ini dikenali sebagai upper arm. Upper arm ini dia duduk di atas Dia duduk di atas, dia duduk sini. Oke, sementara mungkin kameramen mungkin orang tidak nampak gambaran. Kalau mekanik mungkin bolehlah. Ini upper arm dia duduk sini. Dia duduk sini. Kita tengok nih. Bukan saya lagi lober, tercabut sudah ini. Nah, nampak? Ini upper arm, dia duduk sini. Low arm pula duduk sini. Sekejap saya ambil ini low arm. Ini low arm dia duduk sini. Di bawah nih. Begini. Jadi dia berjumpa ini upper arm, low arm. Jadi kalau sudah duduk begini, ini pun sudah longgar, yang ini pun mau tercabut. Kau tengok dia punya dahsyatnya orang pakai nih. Ini dia pakai sampai betul-betul mau tercabut ini dia punya barang ini. Nampak? Tinggal sedikit lagi tercabut nih bola-bola ball joint dia nih. Kalau tercabut nih kangkang ini tayar. Jadi bab suspension nih jangan diambil mudah. Oke, itu yang kelima
Kameramen betul lah? Keempat kan nih. Pertama tadi stabilizer bagus, kedua stabilizer link, ketiga ball joint low arm, keempat upper arm, betul? Upper arm punya ball joint kiri kanan. Ini kiri kanan, ini kiri ke apa nih? Kanan. Ini ball joint dia. Kita tengok ball joint pun hancur. Getahnya pun hancur, betul? Getah dia. Getah dia pun hancur, nampak? Hancur sehancur-hancurnya. Ini dia pakai sampai betul-betul ya. Kalau manusia ini kan, dah aku tahu lah. Nazak sudahlah. Kita tengok sebelah kiri pula, upper arm. Upper arm yang ni pun sama aja, walaupun tidak terbuka, tapi lober juga sudah. Nah, kita tengok upper arm yang baru. Upper arm ball joint, ini getah mesti mau diganti juga, tuh pecah tuh. Nah, pecah. Ini pun pecah, betul? Jadi kita ganti ball joint dan mungkin kita akan ganti busnya nih. Mungkin besi boleh pakai balik lah. Tapi kalau susah kita press balik terus keluar. Tapi memang ambil masalah. Kita tengok nih, ini ball joint. Apa ini ball joint duduk sini? Ball joint apa ama? Tadi ball joint low arm. Sekarang kita tengok. Ini kita pegang susah. Nah, kita tindis dia, letak di lantai baru kita tekan. Nah, tekan pun tak boleh. Oke, itu yang keempat. Yang keempat upper arm. Upper arm kan? Betulkah yang keempat sudah? Stabilizer bagus. Stabilizer link, ball joint low arm, ball joint yang keempat, ball joint upper arm. Yang kelima adalah rack end. Ini namanya rack end. Ini rack end yang baru. Yang baru kita tengok rack end ini dia pegang tayar, dia duduk sini. Kameramen boleh ke sini? Dia pegang steering, sorry. Dia duduk sini. Ini dia duduk sini. Oke, dia duduk sini. Dia duduk sini. Jadi apa yang terjadi ini pun longgar, nampak? Longgar, tengok. Macam mana steering itu mau fit kalau sudah begini nih. Nah, ini belum ada beban nih. Ini pakai jari saya tekan. Nampak? Dia duduk sini. Jadi macam mana steering itu boleh fit? Sekiranya kita bawa ini dia mesti ada free play itu steering. Jadi kalau kita tengok yang baru, ini brand Jepun juga, made in Jepun, kita tengok made in Jepang. Kita tengok pakai. Tadi kita pakai jari, ini pakai tangan seluruh tenaga, kita tindis lagi dia. Pun tidak boleh. Nah, kita tindis pun tidak boleh, tidak fit. Yang ini tak payah tindis. Nah, goyang-goyang saja. Longgar. Ini macam mana? Kita tindis pun tidak boleh. Susah. Apalagi kau mau tekan pakai jari. Jadi berlaku free play di sini. Oke, itu yang kelima ya, betul lah. Yang keenam. Yang kita keenam kita tengok tyro end. Tyro end dia duduk sini. Ini dipanggil rack end. Yang ini tyro end. Dia bersambung dengan ini juga. Dia sambung sini. Jadi apa yang terjadi dengan ini? Tyro end kita tengok. Lober longgar. Longgar dia. Jadi bila dia longgar begini, macam mana lah dia itu steering boleh fit. Jadi kita tengok yang baru. Kita pun pakai brand Jepun juga. Nah tengok ini yang baru. Semua brand bagus lah, sebab four wheel ni tak boleh pakai brand cikai-cikai. Takut dia 1 bulan 2 bulan dia bunyi lagi, rosak lagi balik. Oke, kita tengok pakai tangan. Tengok longgar ini kita tengok, kita tekan. Tekan pakai tangan. Mau tekan pun susah. Tak boleh. Ini memang fit. Kita tekan pakai tangan pun tak ada. Jadi boleh baru-baru gini pakai berat badan saya baru boleh. Maksudnya bukan senang. Kalau yang ini tak payahlah, gini-gini aja pun longgar sudah. Itu yang kiri. Yang kanan pun sama. Ini yang kanan sebelah sinilah, sama juga longgar. Lober juga sudah nih. Longgar. Jadi kalau begini biarpun kau alignment, untung kedai alignment sajalah. Jadi kalau yang jujur kedai alignment dia akan bagi tahu suruh bikin suspension dahulu. Itu yang keenam. Oke, yang seterusnya berkaitan suspension Navara ya. Navara punya nih kalau kita tengok di sini yang ketujuh Yang ketujuh kita nampak di sini. Kita buka nih, mungkin kita mau nampak juga dia punya nih. Punya tulang paha nih depan nih. Tengok lubang dia ball joint masih boleh pakai ya. Jadi kita sudah nih buka nih, tujuannya untuk kita memudahkan keluar nih low arm. Kita mau tengok bearing dia oke ke tidak. Oke, macam fit juga bearing dia. Oke. Hub dia pun tengok mana yang ada bunyi berdengung. Itulah kita mau nih cek semuanya. Oke, yang ketujuh bush absorber depan. Kalau kita tengok dia punya bush absorber depan nih memang pecah-pecah sudah. Ada yang hancur sudah, betul lah. Ini tengok ada yang pecah sudah. Kameramen boleh tengok sini.
Nah, ini pecah. Nah, pecah. Nah, jadi absorber ini sangat penting. Walaupun absorber spring dia kira macam bagus juga lah, tapi kalau sudah pecah, tiada guna. Dia menghasilkan bunyi ngek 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 ngek. Nah, begitulah. Ada bunyi-bunyian dia. Jadi itu yang ketujuh, ya. Jadi yang ke-8 nih bearing dia nih. Saya mau bahas pasal bearing pun macam oke juga. Tidak ada bunyi lah. Ada bunyi kan? Tidak ada bunyi ya. Nah, oke lah, kita akan pakai balik juga. Cuma bush untuk absorber depan kita akan ganti dengan getah yang mana yang sudah haus kita akan ganti. So, apa yang penting dalam kita menggunakan spare part nih ialah kualiti dia. Terutama kendaraan yang menggunakan kerja-kerja heavy duty ataupun kendaraan yang 4x4. Dia tidak boleh menggunakan yang brand-brand yang murah sebab upahnya sangat mahal. Nanti kerja 2 kali lagi. Jadi kita mengharapkan kepada pengguna-pengguna 4x4 kalau boleh guna brand yang bagus lah. Walaupun dia mahal tapi berkualiti. Daripada murah tapi 3 bulan 4 bulan masuk kebun, keluar kebun, langgar lubang di Kalabakan sana, ada satu tempat di Tawau ni, jalan dia boleh tahan. Kalau lagi jalan di bulan, kalau pakai brand tak bagus, mungkin sebulan 2 sudah hangkang. Hangkang ni maksudnya sudah rusak semula lah, sudah rusak lagi. Jadi itu membuang masa pada customer, membuang duit untuk label lagi, dibuka lagi 1 kali. Jadi kepada pengguna-pengguna kendaraan 4x4 ni, kita mengharapkan supaya alert dengan tentang suspension ini. Bukan setakat bush, bukan setakat kita mau jaga engine, bukan setakat mau jaga gearbox, tapi suspension ini dia umpama tulang rangka kita. Kalau tulang rangka sudah patah, kita boleh jadi cacat, lumpuh. Begitulah. Miring sebelah, mati sebelah tulang. Contoh begitulah. Jadi suspension ini sangat penting dijaga, terutama bagian upper arm dan low arm, sebab ini yang pegang tayar, ya. Kalau low arm atau salah satu ini terbuka, tercabut, tayar boleh kangkang, boleh tercabut, kita boleh kemalangan. Nauzubillah. Jadi bukan kita mendoakan, tetapi kita mengharapkan supaya pengguna-pengguna kendaraan alert tentang keselamatan diri Anda sendiri, di mana suspension ini sangat penting. Sebab suspension ini dia pegang badan kereta itu, tayar kereta supaya agak lebih stabil ketika terlanggar garisan kuning, terlanggar lubang, dia tidak membuang. Kalau suspension tidak bagus nih, satu kalau kita langgar lubang, patutnya dia terhantar atas bawah, tapi bila ball joint longgar, dia akan lari ke kiri, pandai membuang sendiri. Walaupun steering kita pegang begini, bila dia jumpa tahan-tahan, dia pandai begini si tayar tuh, ke kiri kanan, tidak stabil. Sebab berlaku kelonggaran ataupun pre-play di komponen-komponen yang saya cakap tadi itulah. Jadi pada mereka yang menggunakan 4x4, ya, sangat pentingnya mementingkan kualiti. Sebab dia punya badan saja pun sudah berat berapa kilo. Dia punya beban. Kita lagi dalam, jalan lagi teruk di Sabah ni. Jadi kualiti itu sangat penting. Biar mahal, asal kualiti. Jadi daripada murah, tetapi kerja 2 kali. Mungkin kalau kita pakai kualiti 2-3 tahun, 4 tahun baru tukar lagi. Tapi kalau tidak kualiti, 3-4 bulan, 6 bulan, tukar lagi. Sebab faktor jalan yang tidak berapa baik, dan juga faktor kualiti barang itu tadi. Oke? Kameramen berapa menit? 18,5. 18 menit. Oke, kita akan kita akan cukupkan 20 menit lah. Kita pusing sini kameramen. Jadi untuk makluman sekarang ini keadaan setelah kita buka. Jadi kereta ini dipahamkan masih lagi original barang dia, dan ini kali pertama setelah 10 tahun ini kereta ditukar. Jadi saya rasa tidak juga dia rugi nih customer, sebab dia sudah pakai 10 tahun baru dikasih susah. Ada orang yang susah itu baru 3 tahun masalah sudah keretanya. Jadi pada mereka yang mengatakan kereta saya ini banyak rusaknya, kena tanya berapa usia itu kereta. Kalau kereta itu baru buka plastik, 3 tahun mungkin kita rasa macam menyesal beli itu kereta. Tapi kalau kereta dah 10 tahun, itu normal. Itu normal saja. Jadi apa yang penting ialah kita istilahnya kita alert, kita alert dengan kereta kita, jaga minyak hitam, jaga minyak gearbox, jaga suspension yang ini. Kalau tidak mampu beli yang original sekalipun, belilah yang grade A punya, yang quality. Bukan kita rugi pun bagi saya. Kita mungkin lagi jimat, sebab kalau dia rosak lagi sekali, kita kena barai lagi seperti ini, kita kena barai seperti itu. Jadi upahnya jadi 2 kali ganda lah. Baru 3-6 bulan buka lagi balik. Sebab kenapa? Pecah lagi balik busnya.
Jadi untuk kereta ini itu saja setakat ini. Kalau kita nampak kereta ini mungkin macam regular customer saya juga nih. Ya, regular customer saya. Dia pernah bikin ekon, dia buat engine. Tapi terima kasihlah pada owner kereta Nissan Navara ini. Karena hari ini dia datang pula bahagian suspension pula. Hari itu dia sudah maklumkan suspension mau bikin tapi belum ada masa barangkali dia ataupun mungkin yalah ada kekangan sedikit dari segi ekonomi. Hari ini insyaallah baru dia ada masa dan mungkin baru ada rezeki lebih barangkali. Dia suruh saya bukalah untuk ni sebab makin lama makin teruk kereta tuh. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. Sekiranya video ini memberi manfaat, memberi sedikit info tentang pentingnya penjagaan suspension tadi, bolehlah subscribe, like ataupun share. Kepada mereka subscriber lama saya, terima kasih karena sentiasa follow. Jadi kalau rasa-rasa video ini memberi manfaat, boleh juga komen-komen. Mungkin Anda pengguna 4-wheel, tak kiralah Anda ini Nissan kah, Isuzu kah, Mitsubishi kah, tak kisahlah. Yang penting pakailah brand yang berkualiti. Kalau bukan ori pun yang grade A punyalah. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.